Bai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Proverbionan 5, parti 1. Den e capítulo aki, Salomon ta trata e tópico pa keda fiel. Fiel na Dios i fiel na bo esposa. E no ke pa hende kòrta orea, e no ta splika tur e konsekuenshanan, pero e ta duna konseho pa no kai den e trampa aki. Paso kòrtament'i orea ta un trampa, anto e tin e resultado hopi fafelu ku bo por keda namorá di e persona òf ku laga nos bisa e resultado ora e situashon kaba, e situashon ku ta e resultado ku por sali for di e kòrtament'i orea e por tin hopi konsekuensha. Hopi hende sa kai den e trampa di un aventura parotin, un hende ku ta papia bunita, yen labios, pero no por sigurá un hogar òf tin e intenshon pa forma un famia i un relashon amoroso íntimo den nos dos so. Ta hendenan gusta aventura i no ke nada serio. Ta p'esei nos mester ta hopi kouteloso ku e trampanan aki ku hende ta hasi di papia bunita i di prometé hopi kos, pero kaba nan no por sigurá un hogar i tin un relashon amoroso íntimo den nos dos so. Hopi hende ta kai tambe pa un muhé di bida, un prostituta ku ta paga hopi hopi pero hopi sèn i ta gasta hopi sèn kuné, asta dunele kisas tur su rikesa pa e por tene relashon seksual òf tin un relashon amoroso pa un ratu so a kambio di sèn. Sálomon ta atvertí pa nos no kai den e tipo di situashonnan aki. I den Proverbionan 5 e ta papia kla over di esaki. E mensahe di Sálomon ta, Si bo no skucha un konseho dibino basá riba Dios su reglanan, bo lo hasi otro i e resultado di bo eskoho lo ta robes i lo trese amargura, miseria i tristesa pa bo. Keda puru seksualmente i keda fiel na bo pareha. Tin hende ku ya tin nan hende i e hendenan ku tin pareha kaba ta prohibí pa tin un relashon kuné. Hopi bia nos ta mira ku mucha muhé i mucha hòmber no ta respetá esaki i nan ta dal bai gewoon. Pero tambe esun ku tin su pareha tambe e tin ku ta kouteloso, e tin su pareha kaba, pero hopi bia e tambe ta dal bai gewoon i ta hasi doló na mucha muhénan i mucha hòmbernan ku ta soltero. Si dado kaso bo ke un otro persona den bo bida òf bo mester di ternura, bo tin di kuminsá di nobo. Si bo no tin stimashon, si bo no tin e lokualnan ku bo tin mester den bo relashon amoroso, bo tin ku pensa e ora ei kiko bo ke hasi. Pasobra si bo ke kibra ku e relashon, anto kuminsá di nobo, esei ta un opshon mas mihó ku si dado kaso bo ta kometé adulterio, kòrta orea òf bo ta bai seka un prostituta. Hende kasá ya a hasi nan eskoho kaba. Anto no por ta asina ku un hende kasá ta bai buska algu mas òf Un hende ku no tin niun hende, pues un persona ku ta soltero òf en buska di un aventura ta bai buska un hende kasá. No por ta asina ku un soltero ta drenta den brasa di un kasá, pasobra e kasá ta usando e soltero òf e soltero. Un hende kasá tin su hende kaba i a hasi un eskoho kaba. Un soltera òf un soltero te ainda ta liber p'e skohe ku ken e ke forma bida. Duele ta ku e skohe pa un hende kasá, ku ta strob'é p'e forma un hogar òf un famia. Hopi bia ta pone preshon pa e hende kasá kibra ku su bida, kibra ku su hogar, kibra ku su famia, kibra ku su pareha. I esaki ta trese hopi verdriet i miseria den bida. P'esei e ta algu prohibí. P'esei Salomon ta pidi i keda pidi pa keda leu fo'i tipo di situashonnan asina.